Rada kang hon la pen rad aning ke the kai ke port ami do thi polote rada ning kang samdoji lason si pholoni cooperative lamps kili ke pado ponalong APHLC aphan ning ka che the thip arat atum banghinia bangphu atum aphan pe haidun sonsi pai ni phai inko hinia ni pholoni constituency angkang ke dam tang ni phai inko ya ni pholoni cooperative lamps along bangphu kili ke pado ponalong APHLC asong pen bang trip photum aphan che toirun si labang song bong pen women category long pen omphu taru pi la pen general long pen long kiterang banghinia tum che pahaidun lo la pen pherang ke tum karjo hut ka che than pona tengki nilitum ke BJP asong atum nangke baya long ke nilitum che pa okdun de la pen nilitum ke APHLC long si do thip ji buta ke haidun dep abang phi mate omphu taru pi la pen long kiterang atum ningche pon women reservation isia thailo la pen ke unreserved la pu long ki terang sangho hailo la ini haipon lo asalam the bangela hello ladak pholoni cooperative lamp salong pholoni constituency la pen langhin constituency pu pachira pet si labangso cooperative lamp sabangke isi pupo homosti pen isi ka semar lapen ke thekdam long lo kedam tang MSC arijala teng pen non cooperative lamp salong ta lason si arijala bangke theklo pholoni constituency bangke lapen ke hawla pu langhin homostia bang nilituma vote ke long bang long komuche amasi la BJP tun haiponde lapen labang solong APHLC amai phu Dhoniram Timung lapen Central Committee spokesperson Dipen Rong Pila Pen APHLC claim bang phu bang phiatum chetong dun Oi fisitamen dakne tum kolonial long bang ke ni tum dak bang ini akan ditambah haidun lo la sini tum bang ke la non ruling party tum arule lam thulam da panam bai positamen tum bang ke dun delo la pen tum APHLC atam si claim pen do tipo Phuluni pen dir chuna rong pi Karbeng long live